Hei eng Motioun, wat d'Consultingfirmen ugeet, déi fir de Stat engagéiert ginn, fir Missiounen ze erleedegen. Mir hate gefrot an der Vergaangenheet mat parlamentaresche Froen, wéi vill där Consultingfirmen déi leschte Jore fir de Stat erugezu gi sinn, wéi vill dass dat kascht huet, aus wat fir enge Grënn dass dat gemaach ginn ass. An an den Äntwerten hu mer dunn erausfonnt, dass de Stat eigentlech keng Iwwersiicht huet iwwert déi Firmaen, déi vun him engagéiert ginn. Dat heescht, e konnt eis net soen, wéi vill dass dat der, oder wéi eng dat am Ganze sinn, wéi vill dass dat am Eenzelfall kascht huet, wéi vill dass dat am Ganze kascht huet. Mir sinn awer der Meenung, dass dat wichteg wier, engersäits fir ze wëssen, wéi vill Sue mer dann iwwerhaapt dofir ausginn. Dat ass jo awer normalerweis sinn dat considerabel Zommen. An anerersäits ass et jo och esou, dass mer musse jo plangen, wéi vill Leit beim Stat agestallt ginn. An ech mengen, do wier et och wichteg, wa mer wéissten, wéi vill Aarbechten am Moment also ausgelagert ginn u Consultingfirmaen oder aner Firmaen, fir esou Saachen ze maachen. Duerfir géife mer hei mat dëser Motioun froen, fir vum éischte Januar 2022 un en zentrale Regëster unzeleeën, wou dat genee drasteet, wéi eng Entitéite gefrot ginn, fir Missiounen ze erleedegen, wéi eng Firmaen dat sinn, wat déi gefroten Dingschter sinn, wéi laang déi fir de Staat schaffen an de Käschtepunkt dann och do dran ze setzen, an dass d'Chamber dann engem jährelechen aktualiséierte Rapport Rapport virgeluecht giff kréie vun deem Regëster. Merci.